Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Haikal Fauzil Adim dari program studi D3 Keperawatan Reguler A. Saya di sini akan mewawancarai seseorang warga di Desa Sunyaragi. Apakah yang Anda ketahui tentang batuk pilek? Ya, menurut saya batuk pilek itu yang penyakit bulanan, mingguan itu kalau misalkan hujan itu suka biasa kambuh. Apa yang Anda ketahui tentang gejala batuk pilek? Ya biasanya kalau saya suka batuk pilek suka ingus keluar, terus mengeras suka garakel gitu teh. Biasanya juga demam kalau batuk pilek. Apakah anak lebih beresiko terkena batuk pilek? Bisa jadi ya, soalnya kan daya imun anak itu kecil gitu, jadi gampang tertular, apalagi kalau di cuacanya kayak gini kan tentu. Yang keluarga Bapak terkena batuk pilek, apa yang Bapak lakukan? Ya biasa kalau adik saya kalau terkena batuk pilek, saya suka minum air hangat, terus berobat ke dokter. Ya. Bagaimana mencegah batuk pilek? Ya kalau bisa mah ya jangan